Ephraim ka pungli kale Ramathaim Zophim Kali Elkanah ka homi akha laisai. Ava Ephraim shangwi Zupui nau tohu na kapra Elihu wi nau mira Jeroham wi nau na. Angala kani ngashira akali Hena kala akapavali Penina hoi. Penina wi nau shinaula mir naula lay ka Hena wa nau mapramana. Elkanah hina Tsaikorowi proholi phubya kawai aramuyena kumkajida shiloli ka chinga. Atam chitran Eli wi nau mira khani Hofni aina Phineas na prohowi pangmon sasai. Elkanah na phubya thanga aprivo Penina lila anaungra lila yer sami chinga ka Henali leishlak lila prohona naupam shungmi hauda awi yer akamang mimaya. Prohona naupam shungmi ka haiwi wang awi paivuna ning sazu kawai malung wat ngsak ji. Prohowi shimli kaka atamli kum kachida chitada sa chinga. Jiwi wang Hena na mapazala japam hawa. Kala akara Elkanah na hanga. Kisada mapazala kajab kala kiwi wang hiaka malung karing kala Hena. Naumira tharali I machong mai mala ta hanga. Atumna shiloli pashak paza kui kahaya na Hena na tui hawa. Atam chitran Eli pangmonna prohowi shim kamong paili pamsai. Kala Hena na malung ringla kaida chapsisui proholi sayha saya. Kala kangshid aka sada hanga. He saiko rui proho. Narao shinao iwi kaknang hi taimida. Kala lumshan mida narao ili mayerna waka misi kacha. Awi mirin baida prohowi pangli mira. Akuila masimi mara. Hena na sayha sad lelaka Eli na akmor mangli yanga. Hena na ningli sayha kasawi wang akon mashok to the kamor mang ka kalap thay. Jiwi wang ay na kamarib shina waili the Eli na paninga. Kala Eli na hanga. Marib jing rala tsamma mangluya lu. Ka Hena na ngahankay. Kamarib maning mana amay. Ka ning chot na kahaya shinaw na. Tsamla korla mamanglak mana ka proholi imangla ka chikat na. Iwi maring pa ningyang makaungji atam kachida hangching kachina. Ilima ka pa shinaw na da makoy milu. Eli na. Ningunung kongay na ungulu. Israel wiverina nawi kapoji ungshung miruno da hanga. Kala ana hanga. Narao ili kalumishan milu. Jiwi tili ana ungpaza ungpashakta dingachod malaylui tuwa. Atumna ngator thakwo proholi thui korum laga aram ramali hanung hawa. Elkanah aina Hena ngasopida prohona Henali paningungmi. Kala atam ungkushung aina mayernao aka parada aming Samuel hoi. Jia ina prohowi aina poga kuina da hanga. Elkanah na ashishim kor zaiko raling soda kumkumwi phukapya ji kala ngashit ka haiji proholi chikat kawai ka chinga ka Henawa makamana kala akharali hitada hanga. Now zathai furano jiwi tili prohowi mangali khuiwada apam changnaurano da hanga. Akhara Elkanah na hanga. Nana para gajiji salu. Now zathai furano. Prohona awitui ungshung miyaka jimanga. Jaina now zathai da mara rang laka aina tangda ana nganaw kui. Zathai ura gajena kum gathumwi muka akha mathir khuilui laka traka thir hamkha da khuipung laka prohowi shimli shiloli now jing nuilak aina khuigai. Jaina athumna muka ji taithat laka now ji ilaili mi. Kala Hena na hanga. Amay nana kathaina apam hili nawi mangali proholi sayha kasavu ji ina. Ina proholi sayha sada kapo wiwang ana kami nauna. Jiwiwang ina now hili proholi mi kahaina.
Aring laka aina tangda proho wiwang saranu. Kala atumna proholi koruma. Henana seha sada hanga. Imanglana proholi masot chikadli. Ana ilikya ka somi kala. Prohowi kathar tada malay agatha malay mana. Kapingwi mala satik mi haida kangazan pingli pang saka. Kashanga pingli ngalang paisang saka. Kakhumay na lake sa pingli thong saka. Now kashumvuna kachunga paray. Now kachunga kapraping na uka kanang sampanga. Kajamali jifuwi aina kangkwi. Kika makaleli hodlawi aina kang matot mida. Ungnaw pingli tuwing ran nga saka. May kaya sampang nga saka. O katui prohowi sera. Ayuk ayan unglak aina sak haina. Ning tongda shitkasang pingli ana mayon mi. O katui vashungda prohona bichar sara. Awi awungali pangshap mida. Awi thaw nyaw mi kahai jili kaya kang sakra. Chiwi tili Elkanah na shimli unghawa. Kala naw jina ilai ling soda proholi otram ngatsuya. Ilai winaw ngraping proholi kaya magashi makan kanamang laysay. Pangmon pingwi kangaja ati shuda kachikatana pagkapiyara kasa taran rauping na aha katum kaka kapay aina hanham lungwi aina kai kakaji pangmonwi say. Israel naw ping na shiloli pagkapya atamli chithada sachinga. Marak kali athaw marik tarang laka rauping na pangmon na rishai kawai sa kharing milu ta apopo chi. Kala mi jina thari flu athaw rikta furno laka ning jangai na tangda khuinaw lu jilala arui milu mamia ka tanti ena khuira che hawa. Chithada sada prohowi mangali ashi naungra pingna more kachung kasai. Kacha proholi pakapayaji shar karmi hawa. Samuel na nganui laka aina tuida kaminga kachon aina kasa ipot ngawaida prohowi sheba sai. Kala kum wi pagapaya sa kawai kawa atam kachida avuvna awiwang kachan kachon kop laka kuiva mimi chi. Tangka ilaina Elkanah aina hanali haidada hanga. Proholi naw kachikat wiwang prevu hina naw kachungka pararunu. The prohowi mingli somi. Chiwi tili anina shimli latung hawa. Kala prohona hanali paning mida mayer naw katum shinaw kani da parakhui. Kala angang naw Samuel proholi otram ngathil mida rarsang mamana.